Aliu Christian maidungniu saimidi ringsulan rabo lamga malumbo kasia aliu makum chamkhe. Tingkang padum 24, chalad riang 14, 15 ga din kabambo kumgapjiu, aliu mai hinaniu saimidi ringsulan rage chiubo malum kamjiu bamme. Palamra raibo Peter 1 gu 3 gadi haichiu din-e. Tingwang niu Jesu Khrista tu pagu lungsiat kadibo jengniu piringsu khailan lujiu, aliuleng kasanbo ringting khatdi karingbo agun pikhai-e chiu-e. John padum 5 chalad riang 28, 29 gadi haichiu raokhai-e. Mai hina parao parao gasu npadlan kam rage. Sichiujiu kawi tengkhai mimaidung siniu ringsulan lujiu lungbam mira-e. Kasa tengkhai mimaidung siniu ringsulan lujiu ladjan thiura-e chiu-e. Aliu chamaina sailujiu ringsulanbo nai, Daniel padum 12 chalad riang 2 ga dinbo kumgapjiu, mai kasianiu ringsulan lujiu tingtheng ringbam mira-e. Mai kasianiu ringsulan lujiu mangambo niu phuibo, charibo niu phuiboga tingthengjiu bam mira-e. Chiudi thainai aliu Christian mai, malum kalummai aliura, chami tajai pum thiujiu saimibo kumgapjiu, chami tajai pumga aliu ringsulan rage. Sichiulujiu aliutu kendibo pumga lunlikhai rage chiujiu, raibo Corinth mai padum 15, chalad riang 42 gasu 44 katang kene saira aliuniu ngao-e. Jesu Khrista niu nuan nai kasaibo tu ngamlujiu, pakendijiu ringsulan mibo kum, malum kalummai aliudi naikhatra aliu ringsulan lujiu aliu kendijiu bam mine. John padum 11 chalad riang 25 ga Jesu Khrista niu haichiu din-e. Patu malummaidung siniu saimidi ringsulan rage chiu-e. Raibo Corinth mai padum 15 chalad riang 21 ga, mai khangkhat jengniu kasaibo wangmibo kum, mai khangkhat jengniu saimimai ringsulanbo sidi wanglanbo-e chiu-e. Thainai aliugu kadihpum, thainai aliugu chami tajai pum, taniang niu damkhai mibo-e, taniang muilan mira-e. Chiudi malum kalummai nang i, malum kalummai, Khrista tu malum kalummai aliura, raibo Thessaloni mai padum 4 chalad riang 16 ga dinbo kum, Tingwang gu maken mukhaibo nai aliu ringsulan ra-e. Sibo nai, nangniu kendi luraleng, i akendi luraleng, aliu mai hina kadenjiu bamkhe.